Менің қай серверде ойнайтынымды уже көбісі біледі. Ол Fury Rust деген сервер. Ол жақта деген бүгін барлық серверінде глобальный вайп болды. Кіріп смело ойнай берсеңіздер болады. Сіздерге олардың магазинінде менің жасап қойған әдемі промокодым бар. Fury 1005 деген. Осыны жазсаңыздар сіздерге 35 рубль береді балансқа. И сомен керек заттарыңыз алсаңдар болады. Бұл видео екіге бөлінген. Кәдімгі кино сияқты. Бізге берілген миссия бұл сервердегі ең үлкен пирамида үйді құлату. Ай-ай-ай, бұл видеода істемеген затым жоқ, ё-майо. Просто соңғы жақтарын көресіңіздер, мен датау ішім жаңып кеткеннен, датау видеоны удалдеп тастаған білшіні керек. Но, бірақ, кішкене успокоиться етіп, барлығын қайтадан монтаждап көрдім. Менің ойымша әдемі видео шықты. Бұл бірінші бөлімі. Егер де екінші бөлімі тезірек шықсын десеңіздер, бірінші бөліміне бір 5000 лайк тезірек жинап тастасаңыздар, келесі бөлімді сразу шығарып жүрем. Поэтому лайк пен комментарияны ұмытпаң и рекламадан кейін қарай беріңіз видеоны. Өзіңнің жақсы көретін ойыныңа кіресің. Кейінетін затың жоқ па? Онда саған Loot Farm көмектеседі. Әр алған затыңнан 2% комиссия, әр алған затыңа 5% бонус беріледі. Миллиондаған заттар бар. Loot Farm-мен бірге ол. Ошақтан ал. Е-мое! Тихо-тихо, видеоны жалғастырып отырын. Прикинь, яқта раздача жасап жүр, алло. Тупо жаса маған. Тупо жаса. Так, в общем, кит алайх. Дом строить 700 грн. Так, медитиген, домный китвар и еда, охотник. Давайте медицина алатрех пока что, чтобы бзги казар хоть бардинями хилиться и тетн. Да, а то деген, узерин курт пусундарго джиги, ё-моё, просто кам, аспанан. Калаш ляхты жирт маун, ё-моё, еще сет пармани. Так, в общем, джиги бздиген барбо, да, жаб жаңа серверге кірген бойым, видеон мандай қыл бастайым деп ойлым опын, шынымды айтсам. Асында мен ка подписчигім Даник жүр. Так, в общем, баро, джиги біз бетеміз. Нажақтарда рейд кетіп атыр, да, если алдымыздан бірлер шықпа болса, антирейдке керек бетеміз. Если болмайтса, тіп-тіке, просто картаның бір нормальный орта жағына тұру керек, не, осы жерге тұрады шығармыз, Q14 шақарата тұрғым келіп тұр мен. Потому что город, мынау, в общем, көзден көрпісіндер о. Кеттік ой шақарата, путь держим, в общем, так мен. Чеха, адам ұйықта тұр ғой? Лутат етіп көрік, оу, пятерка. Дверной есік, найс. Чеха, мынан ору сабап өлтіру керек, бұлай. Тихо-тихо өлтіру керек, тихо-тихо. Үндеме. Жападан ұру керек болды. CSGO-дан өзіңе ұнаған ең әдемі скиндерді арзан бағаға алғың келсе, саған CSGO Fast көмектеседі. Осындай әдемі АВП-лар, әртүрлі Дигл-ға, Калашқа, МК-ға әртүрлі скиндер бар. Егер де солардың біреуін алғыларыңыз келсе, астында сылқамен кіріп, алсаңыздар болады. Нақты түрелі бар екен, ема екі ғана тарап жасап тұрма? Дұрстап, әме, атыр. Все идеально. Мен еттім, бірақ жүр. Ашылмай тұр. Тихо, ашылды. Ема на гантраптар бізге орап просто кәм идеальный көмектеседі қа джиги. На барлық заттарды алып кету керек, гантрап турел кәм бәрін. Бұйырса еге деген ловушки жасаймыз, соған керек фат. Прикинь. Оу, шит, мен. Прикинь, гнивайсыз жатқан үйлерді не тауып отырық джигинан қараңдар. Өзімнің переработчигім бар джиги, сонымен тезірек переработ тастайық. Так, джиги. В общем, керек заттардың барлығын еттік, в общем, 1800-дей, почти 2000-дай скрап шығарған бұзға, прикинь, жап жаңа серверге кірдік и керек изучениелердің барлығын қазір осы вайпқа арнап кәм изучать толай онда джиги. Просто, о май гуднес, қой джиги, нанғараңдаршы. Мынандай қылып мен шынымды айтсам, қашан соңғы рет қашан изучать еттім мен заттарды. Давайте уақыт созбай барлығын изучать бастайық енді. Миллион зат, ё-моё, просто. Так, все. Барлығын изучать еттік, барлығын алдық, енді осы жақтан керек затымыз алайық та кеттік құрсын дамы. Так, осы жерлер нормально болу керек енді. Так, біздің мен өзімнің фирманы ловушка киімді орастырам, мына екі карточканы ал. Енді үйдеген бар өз өзімнің ловушка ем бай. Просто бұл сервердегі адамдардың бар барлығы кәм жосқы дамып кеткен, поэтому кәп біздеген қазір нефтивушка лутат етіп келеміз деп отыр едік қо. Соған дейін бізді рейдет тастау мүмкін да. Үйді деген онда ұры чиста кәм жосқы қылып кетек, екінші таж қылып кәдімгідей полностью салайық. И потом содан кейін жаймен барамыз ғой онда жүрге сөйтек.
Так, в общем, VIP набор один, походу, да? Боец, броня, так, оно много, так, VIP набор, по-моему. Я да, люди. Так. Че, шиншерс так сделано. В общем, бізде мың оқ бар да, екі турель бар, в общем. Берса турельдерді қойсақ болады, мен пока что ЛРК-мен жүретін шығармын деп отырмын. Ту, тағы да кит алдық, ё-майо. Чисто үйде отырып, киттермен толтырып тастадық шкафтың барлығын. Енді бар ғой, мынаның барлығын берса қолданамыз. Киткоптер алайық та, в общем, космодромды ішек, в общем, полностью. И потом содан кейін нефтеушкалар қайықта, екі нефтеушка бірдей тұр екен. Любойына барамыз ғой. Коптер тұр, адам тұр, прикинь. Қай жерде, қай жерде? Үсінде, үсінде адам жүр. Секіріп кетті. Отыр, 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 отыр. Ей, ар жақтан топсет, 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 топсет. Мен екі қыпы менде. Өлдім, походу. Так, мен сен тіп ұлақтырамын қазір күше тұр. Көрпісің бана қазы? Санат тұрма ма? Мен тұрып ұлдат. Мен тұрып ұлдат сөт ма? Все, болды, иди. Анаң дос. Топсетіміз. Е, топсетіміз, топсетіміз. Соңғы ранда менің затымды әлі ұлдат ішкен жоқ, но. Чисто. Опа, АВМ. Кет, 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 кет. Мен ұлдың тұра тұрсың қал ұлдат ішеміз. Сүндегі қызыл заттарда ма? Или ар жағындағы неде ма? Бізге аталмай тұр просто территорияда жүрсе. Тихо, территорияда жүрсіндей. Сүнде, сүнде. Құлаттым біреуді. Топсет, походу, осы ау деймін да? Осы, осы. Тихо, тихо. Эпа, сатып кер маған. Сүмсі. Убил. Сен де өліп қалдың ба? Бекен. Тағы біреу жүр нақта. Үшеуін үсі жүр нақта, мен түсінбедім. Мен біреуін офшекам, зат өлтіріп тұсадым. Пока көрінбейді ешкім. Бәрін епелі космодром ұлтайте жүрмар, но барлығы полибомы фуловы ғын алар деген. Сүнде өшім, а, неде? На қызыл затта, қызыл затта. Вышка ора қызыл зат? Соң сүнде. Қызыл затта, пока что. Мен 27 өрін. Кет, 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 кет. Бізген ана алдау керек, мен ақам, нан үстіне шығы алам, күте тұр. Пока бармай тұратыр, мен ан үстіне шығам қазір, да? Ошын қапталына зажымай тіпсен, сен байт етуін керексің. Білем ой, мен топсетпен жүрген қазы кем ғой, но. Ох, ё-ма-ё. Маған танк атып отыр қазір. Так, тұр, нағапталынан шығып алайын мұнда. Нағапталдан танк көрмесе жақсы бар еді. Үстінде коптер тұр. Анау үстінде отырды жаңа. Пока енді шықпай қалып жүр кетейік екеуміз бірге. Осы осы жақтардан біреуді өлтірдім ғой. А, мынау тұрып кеткен ғой. Прикинь, прикинь. Жаңа менің құлатқаным бар ғой, ең бірінші құлатқаным. Сол тұрып кеткен. Түсінесің ба? Ей, өзің досың, өзің ұлтат етіп алды да заттау үшін. Так, кеттік. Ракета берсе екен. Үстіне қазір космодром үстіне ракета шықса. Не, экспо изучен ба? Экспо изучать істейміз. Экспода керек. Маған танк атып жатыр қазір. Все, болды, идеально. Үстінде ящиктерінің барлығы бар. Найс. Прикинь, вообще затұрып жатқан жоқ. Ноль радиация. Найс. Мың зат ол? А, ема 20 зат алдым. Прикинь, тиін алғансың ғой. Найс. А, он 20 тиын деп қойғандай. 13 тиын, в общем. Идеально. Так, как раз микросхемалар бұйырса будущий сишкаға. Еще ледоруб бар бізде. Найс, онда изучать етуі керек. Так, ще мыналардың барын ұлтасып алайық та, и потом осыдан кейін нефтеушкаға кетейік. Так, мынаяқта да заттар болатын еді ғой. Барып қайтейін мен оғанда ерінбей. Говно, вообще дым түсіватқан жоқ. Тогда боевые ящики рвар, соларн барнул тать цех. Микросхема лар сотра, не будущий сишкара, но он да рад цатар сотра, в общем, это ханда. Дом, милый дом. Так, барнишна нефти вышка говори. Так, NPC-лер бар, нормально. NPC-лер бар, с него он вот, но ки нефти вышка, кшкин, урон дар хат черна, ладно. Так, все. Кот-кот, вы шерды, вы зарегалит, кас, кот-кот-кот. Нормально, нормально, нормально. Меня лекорд план. На, апталдан, келді, келді, прикрывай меня. Так, табру гедр. Опа, хилюс, хилюс, хилюс. Ман, жаман тик пет. Все, найс.
Так, барлығын ұлтайшыте берейін. Қызыл гарчиклерді алып көл. О, у меня бір бар байлы. Шприц керек па саған? Шприц жоқ, нормально. А, жоқ, боламыз. Все, идеально. Так, зеленые патроны. Зеленый патрон, ондай қатты керек емес. Все, барлығы ұлтта жинейм, сен егі бар алып көл. Не, ана да сера металл қазатын, да? Соған барып қайтқан жақсы. Алып отым соны. 8 литр алдым ғой. Так, бірінші қызылдан ашайық. Ішіне экспо шықса, ракетница шықса идеально олар. Но пока говно. Так, говно, говно. Так, говно все. Ну вообще говно, ой, ё-моё. Копьё берген ғой, ё-моё, сен копьёң не керек. А, кук ашық, прикинь. Все. Кук ашық. Атау. Кук ашық ба, прикинь, ё-моё, жынды кем ол? Мина бар екен, мина не надо. А, мина шықты. О, берданг. Сау, осы сен жетпей отыр едің. Так, обменять монеттик. Тебе 800 жинал бар екен, көп. 186 бар менде. Жинай ана кез. Соны қалай ашады. О! Прикинь? Жаңағы затқа басу керек екен ғой. Типа, менюға кейске кіресің, мына ежедневный кейске басасың, и потом содан кейін бетіне басу керек. О, иә, сол кезде маған прикин аирдроп берген ғой. Қай жақта енді аирдроп? А, сөзсе болды, болды. Таптым, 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 таптым. Дәл осы жерге аирдроп шақыр жүреміз. Иә, қазір шақыр жүрек. Давай, давай, шақыр жүрек, идеально. Мынандай қылып ящик мынандай береді деп ойлаймын. Мына жақта деген вообще идеально екен ғой. Бір күнге. Найс. Так, 2 минуттың ішінде қазір аирдроп келсе, екеуін братал ұлта жетіп. Кәм, бізге деген ракетаның өзі керек қой, жекен жоск рейд жасау үшін. Менің ойымша екеуінің біреуінен шығады деген ойдамын енді ол. Так, все, чинак ашылды ғой, да? Чинак ашылды. Оо, так, не берді. Блин, МВК есік нормально. Зато МВК есік бар, нормально, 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 нормально. Ондай қатты емес екен, но бірақ болады. Бірақ заттардың барлығы бізде изучен, барлық заттар бар. Енді осы тек әйтеуір аэродроптан күтіп тұр менде ракетаны бар ғой. Пожалуйста, берешь. Оп. Мә. Ой, жоқ бол, жоқ бол, жоқ бол, жоқ бол. Джаггернауттың сетін жинап отырық бірақ. Ше говно, дәл үшін лақтырып кетші, ішіне ұлтай сетпей. Бізде МВК дверь бар, в общем. МВК дверь бар ғой, да, даже мен гаражкінің орнына қойып қойғым келіп отыр. Потому что МВК есік как бы защита бір жағынан, и бір жағынан удобно болады. Бір бойын не береді, модификацияны да. А, топливо алып шықшы, топливо алып шықшы, 500-дей топливо алып шықшы. Кім атқан, кім? Бір есіктің алдында 90 метр, прикинь. Лестница бар еще, ема сенің братаныңды ойлап мен тиіспей отырсам. Мәкәм. Оо, наған келді ғой. Так, менде деген 16 литр бар, в общем. 16 литрмен нормально тонап түсіп алады. Мынақта адамдар бар ма екен, жоқ па екен, соны біліп алу керек. Қазір осы жерге қонамын қазір. Басқа да адамдар келіп қалмаса болар. Топливо мен немен болтовкамен өзім сықит шығамын қазір бәрін. Все, чисте жеттік ал. Енді мына жақтан деген мен мынаны шынымды айтсам бар ғой, мынаны неге бірінші рет келіп тұрмын бар ғой. Мынаны қалай қазір сера или МВК қайсысын балқытатынын білмеймін ал. Бір рет кімнен Марленнің видеосынан көрдім, оның бір дұрыс ақ барған жоқпын. Қазір үшін бірдеңе қылармыз. Ана жағы бар екен. Сол жаққа бару керек емес па бізге? Ол жаққа да барамыз. А, міне мына жаққа саламын ғой, мына жаққа саламын ғой, міне 16 литр салдым осы жерге, осы жерге салатынымды білемін. А жағынан басты. И потом мынаны басу керек міне. Үй! Мына кюрич үшірме, прикинь. А, болды болды, мына жақта екен, мына жақта екен. Сераға ауыстырдым. Ауыстырдың ғой да, сераға? Ой, хорош, красавчик, красавчик, красавчик. Найс, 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 найс. Блин, адамдар келді, адамдар келді. Алпа. Тихо, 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 тихо. Өзім разбираться етіп көрем қазір. Келді маған біреу. Так, в общем, болтовкамен жабыстырып жүру керек мынаны. На, минус 99. Пуш етем. Тартыл маған қарата. Қайдасың? А, өліп қалды, прикинь. Минус 99 үредім, кровать ішіне дейін өліп қалды. Ну ты мешок. Қазір келу керек қайтадан, но хелси жетіспей алған ғой. Оо, нормальный компоненттермен жүр, мына бурмен кәдімгідей қатайып алған бала. Правильно сарыш. Молодец. Мынақтан да 1000 серай
Так. Біздің сервалар фармить етіліп атыр ал. Иман, оғам қасына орсаң гигант қонан қырыңдар жиге. Йо-майо. Кәбізі өзімізде бұрымен тағы да фармить етеміз на сервалары да берсі. Рейдке бізге көп сера керек, көп порық керек. Иман, қасына келсем қатып бетті ода тау кәм, FPS-ім түсіп бетті. 6000 сера жиналған ғой, прикинь, осын. Все, домой кете берсек бат. Ағамның үйіне алына келе қойшы, сол жылы заттар берді дәрсі. Артымыз заттар дәлі артымыз. Так, мынау ма? Тас үй ма? Тас үй осы. Ал, давай ал. Үйден кәдім. Ракетамен шықты ғой кәдім бүдей. Скорострельная ракета бар еші. Ебой. Мынаның бәрін кәм гневай шатқан үйдің тауы алды ма сонда? Болды маған сыймай туш. Алып келуге. Кәм фуллоу якалар ғой, ема. Так, все, жерге келдік ал. Так, үшім үйдегі мусорлар ләқтір ал. Так. Ема, кәм ящиктер деген босамай атыр ғой, бірегенше жерге просто босамай атыр. Ана қапталда да луттар бар үшім. Нақта деген миллион калаш жаңағы, ема, мағатталға тағы егенде бәрін қазір. Мана деген, манағы неше сера шықты қарау жүрек қазір? Өші, 30 мүн сера алып келіп тұқы. Бізге деген ағаш керек екен. Өші, 30 мүн сера алып келіп, нормальный, идеальный. Енді барлығын балықтық бедек. Енді порық қайналдып тұсаймыз. Өші, рейдке дайындалып атырды жеген. Жоқ, мұна үйді өші рейд етпеген сияқты деп ойлап отырмын да, көрек. Блин, блин. Жоқ, мұна үй рейд етілмеген. Центрмен кетеміз ғой. Бір, жоқ, мұна бір жерден металдан ұрамыз. Нормально жерге. Не, үй тапты ғой үшім рейд ететін. Походу, мұналар офлайн, да? Надо деген бір ау, бір екі слой, не ғой, екі слой буфер ғой? Ракетамен бақшет тұсаймыз ғой? МВК ол бірақ бәрі. Нормально, іштеңіміз. Все, осы үйге метке ғой. Бәлем, болмайды мұнай жақтан прикин. Онда бейте ғойымыз қазір. Жақсы болады екен, ондай қылуға. Жетті ау деймін, жетті ау, нормай. Ема, даже идеально олды ғой, прикиньте жеге. В общем, надан чисто проход болады. Бізге деген забор жоқ мяқтан. Но, просто идеально олды. А, ема, а чё? А, ремуфт, который кинул. Идем сыртын қарап шық, қарап кел. Кәм, вообще әдейім шыққан сияқты. Не берді дедің? Балетінің сера. 6 сишка, 12 фугасная граната. Кушка шли, хтыш пен. Чимас. Слаптысын, да? Чо за кам добрый адамдар, нехтың адамдары? В общем, сишкалер кетіп атыр ал. Неше ракета жасалатын білмейм ал. Ал, ёмай, ана үйге қалай өлесіндар, нандай зат ресурс жетейм екен. Так, 21 ракета, в общем, да? 38 сишка. Негізі бар ғой. Ана ресурсты бар мен 50 мың оғы жетпей қалады ау. Еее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 
Ё-моё, нанғырыңдар жеге, прикиньте, осы сервердегі бір адам, кәм ученок деген адам, ема калаш пулик бәрін беріп тұсы отырмын. Мә. В общем, былай ғой жеге, по плану, L23 үйім жап жақын.
үйінің қапталына қаз кебетк саламыз бірінші. И сол кебеткеге сетхом жасап. В общем, Данияр Даниктің планымен қойшым. Все, қауарып, разрывнойлардың барлығын тасаймыз қойшым. Еңемші, анайығы жеттеген ойдам нәнді. Нема, мұнай чөті, мұнай адам келген сияқты о мен өмші, а? Мен жақтарға бейл тұратшам, не қасалшы, не қасалшы, не қасалшы. Не. Аптал қасал. Мен өмші, бұл адам онлайн емес шығар деген ойдам нәнді, шық беткен шығар, тайыммен келген шығар. Опа, опа. Прикине, танкы жарып атыр. Ракеталар бар мыналарда. Ани танк жүр. Опа, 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 бізге тұр мынау. Не видно ешкім. Көрінбейді ешкім. Танкым до конца жарған жоқ, даже... Даже танкым деген зат не істелмеген ғой. Ани келе тұра жақтан. Көрін, көрін. Екі бомжик кетір, екі бомжик боп кетір. Соң... Тихо, тихо. Екі бомжик боп кетір налар, соған қарағанда өліп қалған налар. Сен отысың ба? Қақтай кетір екен. Мен қағам, бұтқының ішінен жүріп кетіп қарайым. Мәлілен. Өзің затын алады, менің дәл алдымда өзің затын алады. Құлаттым, походу. Жима мен танк өлтіріп тұрсат близкі. Кассанты пөйірем. Біз лутайты тұлған ба, қараш? Ам жер өліп қалды тұта. Қойшы? Өліп қалған. Бәрі өліп қалған ба? Лутайты сол. Қаскарасын әрекетін өліп қалған. Найс. О, мен жатырым бірке, мен лутайты сілмеген. Үйдің құлаттым. На, ләқтірдім саңыз қаскарасын әрекеті. Кім екен налар? Ана, ракеттан до конца жартысау керек, осы жақын жерде тұратын адамдар аналар. Жартысау да до конца? Не, до конца жартысау керек е танкына. Тиха, тиха. Мен аттым біруді, тегіздім бірлеп. Жарылды, а? Қойшы. Жарылды. Ема, уничтожим дейді он. Все, арт, калаш, калаш. Калашын атады. Ана еде тұрады, ана еде тұрады. Жос көрдім ана. Карды скажи свой дейді он. Соңында айтамыз. Кішкенеші да. Ау, круч істету мүмкін, айналу мүмкін. Иә. Ха-ха-ха дейді оған. Так, чё там? Оооо, бір ешік ашылыпты. Оооо, ема! Танкыдан деген жоғыз заттар түседі екен ғой, прикинь? Ой, түсі. В общем, АВМ түсті. АВМ-нен кейін граник и порох. Жиге. Ана үйге кәм жоскі дайындалдығы. Танкыден кейін, танкыден ондай қатты затты шыққан жоқ енді. Нормальныйка МВК есіктерді кебетке қоямыз. В общем, 48 сишка, 19 ракета. Мұнан ішінде тағы 2 заряженный бар. И пулик бар. И миллион разрывной. Граник бар. Миллион оқпен. Ана еді кәм фулл редеп тасайтын сияқтымыз оң, андай түрімізбен. Келді бұш. Так, ешіктер жоқ қолым яқта, йо-майо. Ал кеттік алай. Йо-майо, кәм грандиозный рейд қо. Ажықта да рейд кету атыр, өшім. Бізге қалайда коптер керек, мен қалар ғо. Чтобы үстіне міну үшін кәбіз, үстінен бастайын деп қанжық біз ба? Бұрсам, назатты мен кәм, түсінбей тұрғамдар. Онлайн ғой ноуы? Байлен, онлайн болып шықты ма ноу? Кім ағамды өтіп сәт? Келі атырмын ноу маған қаратам. Мек, отыр алған дейді, үйдің үстіне. Десіп сәт. Мен заттан бұл ауалда еге көріп көтші. Мхм. Я, сейшін көп шығарма көрек, өзіміз рейт көріп көтші. Тек, түтіқ деді апыр көт. Бір көйем менде, жоскөрдім үшін бір өне. Екі үйде үстінде, таудың үстінде екі үйде. Мені сөйлі бір өне тағы да. Налар, біз оныларды резетеніп тұрған біліп тұрған 100%. Налардың стрельбалары ондай қатты емес екен.
шықпады, мас шықпады. Наларды расшету керек. На апталынан баратын расшет. Етті, етті. Сен бар ұлышы мен заттарын кейін мен өзімен заттарын. Братаң заттарын алып алдым мен, тихо. Налар бар ғой, енді бізді рейдет кізбейді, по-любому, да? И еще, бізді рейдет бастау мүмкін. Үйдегі зрифтардың барлығын алда, егі хом жасақ бетші. Үйдің сұртында жарналар. Бұрыды өлтірдім. Жаңа план мен не істейміз ой, ойға салмай ақ ойынды. Үшім өздерін көріңдір ғом. Онлайн болып шықты үйіндегілер. Бізге енді басқа үй іздеу керек. Налардың қазір офлайн шық беткенін бізге сразу же сол үй көру керек офлайн шық беткеннен кейін. Такар мен баннерді жап жаңа ракетамен өлтіріп тастады. Прикинь! Соларды бір редит отқан сияқты ғой жаңа біздің редитетін үйді. Соларды ракетамен өлтіріп тастады жап жаңа көрдің бе? Осыларды редит отыр походу. Жоқ. Мыналар біздің кебиткіні редит тастаған прикинь. Қойшы. Біздің кебиткіні редитіп. Коптермен шүп баратыр, алдарыңызда коптермен шүп баратыр. Атың. Соған атып отыр мыналар. Біздің кебиткіні редитіп кетті мыналар үшін. Пока қайтадан ауып мен атып отыр прикинь. Шіне сон бе. Анаң. А жағында елі. Маған не еш, шпандарек сынап кеш сосын. Болды да? Так, жезірек шкаф. Шкаф қойып застроить етіп кетпегендеріне шүкір бұлардың бар ғой. Кебиткімізді. Хит берін. Мен 21 екі рет бердім. Кетті көл. Вообще дұрыс спрейт еткен жоқпын, екі рет бердім тек. Граникпен. Прикрывать етпіз, самый главный. Түсінесің ба? На прикрытие. Граникпен датовой үйту емес енді? Ататыр өтті етір. Бәлен. 20% заттыка. Біркіне... Ема, неше үйру керек сұнда ұнаған? Үйдің дәл алдында. Немене, забордың дәл алдында, бірге. Забордың дәл алдында, нағапталда тұр. Сол жағын қарай, мен а жағын қарайым. Забордың дәл алдына естедім. Олар үйлерін үлкейтті саған ба? Бұрым, мені ғатыр маң әқтіп. Мені ғатыр, мені ғатыр, мені ғатыр, мені ғатыр шықты. Мен жақтау үшім. Үсіндегі сұны жос кейт бердім. Келіш. Жос көт сұнайым мен. Прикрывай мені. Келісі тұтын, прикрывай. Іші дұрыс аталмайды сұны. Ала сұры аталмайды шықты. А, сен ма шош көткім? Пушет тонат, пушет отыр әлі. Құлақ қалдың өне. Рош, мен келісейм. Бұл, үйдің үшін шығу керек. Әтіп көте сөйтіп тұрам. Рош, давай. Мен өлтірдік кәмін ау. Өлтірдім, тезірік. Хилиться. Құлтығын. Хелсет ол керек маған тезірік. Сен тұрғым тонауын. Окей, хелш. Бағы да алыш мә? Тихо. Бағы да алыш мә? Окей. Мен кім, сешкімді ғой, тонадың ғой да? Мен өзің ұлтым ұлтайты сен, наларды қадағылу керек қойшын бізге деген. Бәлен, мені өлтіртті сат. Бәлен, не қарап тұрсың е? Мәйеме, айтатын өзің ұлтым ұлтайты сатым деп. Тұрғанға түсінбейсің ема, прикрывать ету керек қой, фул қыпысың ғой сен. Біздің заттарды алды ма, алып бетті ма, соны айтшы еш. Алды дей. Ой, асын ауында. Құл кейбірі өлді кейбірі өлді. Мен барып қаралатын әлдіңіз. Барлық ракетан, барлық сешкен алып бетті үшім. Тастан. Қалай прикрывать еттің бәлі. Кіршіға жақта жүрдейді.
Смысл жоқ үш. Осында кезде мешок боқ палады оң. Да, екі мешок там просто ұрокам. Біздің ашыпымыз ең үлкен ашыпка, ол кешке қарата рейд жасау олды. Бұл серверде деген 50% блок бар екен әр рейдке, мен оны білген жоқпын. И біз рейд жасайын дұтқан кезде білдік. Біз сағат түнгі 3-терде ма 4-терде рейд жасағаннан кейін оларда блок болды. Еще олар плюс онлайн болды. Соның кесірінен біз рейд жасай алмадық осылай. И содан кейін келесі күні кірдім серверге. Келесі күні кірсем, бізді уже рейдет тастаған екен. Біздің үйімізде тым жоқ. Ресурс жоқ, оның барлығын қайтадан фарм етуге желанием болған жоқ. И бұл видеоны мен шығарғым келген жоқ шыны керек. Қайтадан басына түсірем деп ойладым. 4 күн ба, 5 күн өткеннен кейін келесі бөлімін түсірдім. Келесі бөлімі вообще қызық болды деген ойдамын. Ол видеода да пирамида үйгеретін боласыңыздар.